L'economista è apparso alquanto ottimista e ga espresso soddisfasion: saremo cinesi, ma na imitasion. Go comincià a fumare, ai concerti gera proprio un gran bordel. No, no, no so drio schersare. Ridi, pajaso, vedemo se ti trovi da ridare. Il miglior disco 2013, Ridi pajaso. No, no stemo a parlar de politica, bastardi. Mi go finìo. Dai che schei sporchi, mi go finìo. Anche. Allora, provala tu un attimo. Mi no so un sbarba che va in matonìo, che de fumar no ga mai finìo. Mi go gioco, ma che sia mio, darghe schei sporchi, mi go finìo, bastardi. I ga ciavà i miliardi. E vojo dire, no xe che Sgarbi diga le robe, le mandi a dire. Le dice abastansa spontanee. Che beve campa 100 ani. Che beve campa 100 ani. Lo sai che quei tempi xe pasai. I dischi gera cusì, i dischi gera cusì na volta. Era anche il livello del culo che ti facevi, cioè, per fare un disco ti te facevi un culo cusì. Adesso Vendendo marijuana dell'anonima Peoci, mafia, camorra e soci, bastardi, i ga ciavà i miliardi. E ancora ogi co fumemo un spineo, co xe finìo ve coremo in bueo. Chisà che soperi dentro quel bicerin, ogni volta che uno fa su un filtrin. Bastardi. E sotto? E soto xe scrito bastardi. Così.